Республикӑн Экономика министерствинче электричество ҫутипе усӑ курса илемлетнӗ чи хитре ял-хулана палӑртас тӗллевпе йӗркеленӗ «Чӑваш Ен ҫутисем» конкурса пӗтӗмлетнӗ. Экономика министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Инна Антонова каланӑ тӑрӑх, пултарулӑх конкурсне республикӑри 17 муниципалитет хутшӑннӑ. Ӑна пирӗн ялсемпе хуласенче Ҫӗнӗ ҫул уявӗн сӗмне кӗртсе халӑх кӑмӑлне ҫӗклес тесе йӗркеленӗ паллах. Конкурса хутшӑнакансен тӑрӑшулӑхне пур енлӗн хакланӑ. Ҫапла майпа республика пӗлтерӗшлӗ хуласен хушшинче хӗллехи чи илемлӗ ҫутӑ хула ятне тивӗҫлипех шурӑ Шупашкарӑмӑр ҫӗнсе илнӗ. Пӗчӗкрех хуласенчен чи хитри Куславкка. Чӑваш ялӗсем те маххӑ паман. Вӑрмар районӗнчи Энӗшпуҫ хӑйӗн хӗллехи илемлӗ каҫипе пурне те тӗлӗнтерсе ҫӗнтернӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Министрсен Кабинечӗн дипломӗсемпе наградӑлаҫҫӗ. Игорь Поручиков, Сергей Репчиков, Республика.